Mabalin ka di iti dagiti anak iti Dios nga agtaltalak ta iti tagtaginap tayo. Anya ti may bagang pastor concerning dagiti panagtalak unay dagiti tagtaginap tayo. Ada iti malagi po nga maysa nga kadua. Imasdig isuna ti kongregasyon ken dagiti kakabsat iti pamati ket kunana iderabi. Nagpakita kanyak nakikatungtong kanyak ni Apo Dios ket kunana kanyak nga nagtarayak iti daytoy nga office iti government. Mga buak sigurado di. Sungag tarayak daytoy kampanyarak daytoy makingayonak ti agtarayak ti daytoy nga office nga nangato pa imot nga saan. Ta imbaga ni Apo Dios. Natagtagin ako sigurado ak sure win na ito. Kuna dagiti kakabsat anya ibagbagam nakatkatukan kan sa amo tanan. Ha nang nakatkatukan sigurado ak imbaga ni Apo Dios. Mga bakak daytoy nga eleksyon. Nalpas iti manu nga bulan ken kampanyar nga napan na nagpasapasyar diay napan iti eleksyon ket iti bunga kan resulta ti eleksyon ket kakikiptot kapusta 5 below 5 lang iti mamati nga nangibutos kanyana iti nga saad nga dakkel nga kamaling ako nakuna nang imbaga ni Apo Dios mga bakasyon. Hanlang nga daging nga cases iti makita nga nang concerning iti tagtaginap ken kasatno nga dinadali iti tagtaginap iti nagadunga tao gapus iti kuna tayo nga nakisaw kanu ni Apo Dios kanya dati tagtaginap. Dagiti papastor nga mamu ada dagiti daduma nga nagkaskasabay iti napalpalabas nga natagtaginap ta kanu ti panagumay ni Apo Dios ket daytoy kanu endakkel man nga kibaltang diay. Iti daytoy nga tiyempo ket dati ti sumbatan tayo man. Umanay kadi iti anak ti Dios ken mabalin kadi nga iti tagtaginap ket maysa daytoy nga pagbatayan iti anak iti Dios iti pamati na nga isu ti mangtengel iti biag ken pamati na ken no anya ti desisyon kuno bigat ket agbatayak iti tagtaginap. Daytoy ti maysa nga sinulbar ken kayat ni Apostol Pedro nga sulbaran concerning iti tagtaginap. Hanga na ilumang nga iti Bible ti Old Testament since awan pa iti kompleto nga sawang ti Dios nga igem iti adu nga tao. Haan nga na ilumang kiti kinagpayso nga makisao ni Apo Dios iti tao babaan matlang iti tagtaginap. Nagadudag iti records di time ni Joseph the dreamer nga kunada nga iket dagiti iti tiyempo awan pa imong ti scripture nga pagbatayan dati pamati da. So tingkas ta ti Apo nga makisao iti tao ket maysa nga wagas ket babaan ti tagtaginap. No daduma ti Dios ket mismo nga isunat ti mapan di pasaran di tao nga katungtong na. No daduma ibaw na dagiti anghel. No daduma ibaw na dagiti propeta. So dagiti iti wagas iti Dios nga makisao iti umuno na. Nga maysa nga wagas han nga may lemang ket daytoy kunatayo nga tagtaginap. Ingana din ti tiyempo dagiti apostol ket nabangon iti tiyempo ni Cristo Jesus. Ito ti maysa nga panggitaan yung ada iti transition nga mapaspasamak iti panakisao iti Dios iti tao. Ket kung sawen kasla di Old Testament hanan nga masapul nga praktisan ta di Old Testament nga practice ta pinalpas ni Cristo dagiti krus ti Kalbaryo. So that was the transition iti New Testament. So there is no need nga pangkapelang di templo nagsakripisyo ket isu iti apan kararai idaton nga panagdayaw mo iti Dios nga dumawat ka ti pamagawan napagkadipadi hanan nga masapul di nasulbar di jay di krus ti Kalbaryo. So mismo nga oray siya mismo ti mapan nga masideg kini Kristo nga masapul nga mapan kakitaan di tao ket isu na ti mangidawat iti pamakawan kaniya. So DJ napukaw DJ nga wagas iti Dios ti Old Testament. The same thing iti kunatay nga diti tagtaginap. Iti book iti Acts uwan ada pa lang iti record yay. Nang kalpasan iti panangusar ni Apo Dios dagiti apostol nga mabangon daytoy maisurat ken makumpleto ti scripture. Daytoy ti makita tayo nga kanay nga ikrekomendar dagiti adipon iti Dios when it comes iti pagbatayan ti pamati na. Halos no kitam ket amin dagiti apostol
dagiti records, dagiti nusar ni Apo Dios nga di pa na, ti dapat nga pagbatayan iti pamati da, nga mangtengel iti decision kon biag ken aramid da, katawan sa baling no haan nga iti sao iti Dios. Mas agtalek kayo iti sao iti Dios, so nga makita yu ti emphasis, jay ministry iti preaching ministry, and di importansya na iti sufficiency. Kahit nasawan umanay, iti scripture, nga haan nga masapul nga ngayunan. Nga there comes a time nga makita tayo nga, when the Bible was completed, written ba man nagiti apostol, there is no more need. Iti 100% nga reliability nga talak tayo, iti tagtaginap. Na mapahingi nga dadagi da mga tagtaginap nga makibtot tayo lang. Kasla nakitak da ito. Kasla napasamak da ito. Kasla glimpse lang di ay. Namnokit kitaan tayo. It is a foolish nga decision iti maysa nga tao. Nga agtalak iti maysa nga pasamak ti biyag na. Nga ti accuracy na lang kat 0.2 or 0.3%. Dito tinlablaban ni Apostol Pedro in 2 Peter chapter 1 verse 19. Nga kuna na we also have a more sure word of prophecy. No kita niyo verse 15, 16, makita iti tangtang siti tao. Kasto iti batayan da. Dagi fables, dagi istorya idi, dagi moral lessons ni rabbit kani pag-ung, dagi istorya iti lululong da idi, iti kapadasan ti lululong da, dagi istorya iti nang nangyari dagi ti lululong da iso experiences, may sapay, dagi ti mabalin siguro, di alanganin nga istorya, nga may pabasta may panggap iti Diyos, nga kasla nga adati, kasla usto-usto piman tikat ng asawan, kuna ni Peter hanga mabalin diay. Kuna iti may isang grupo nagpakita ni Apo Dios iti anghel na imbaga na kastoy kano ada kano ti extra nga dadu mga wagas iti Dios nga makikon-konektar iti tao. And kuna ni Pedro nagadu ti wagas yung extra nga revelation nga pagapuan iti wagas ti Dios. Tagtaginap kas kadakin kinompormidita na madati ibagak nga sigurado na ito mas accurate na ito ino na ito ibagbagayo. And he is referring to the prophecy in the scripture, to the Bible. Kung na dito, we also have a more, the word ng emphasis nga more. Sigurado na ito. Hanlang 50%. More sure implies 100% accurate. Nga mabalin nga pagbatayan ti decision nyo. Babasa yu, recorded iti libro, recorded na isurat kada kayo nga mabaling nga review-reviewan nyo, nga pagtalkan, pagbatayan iti decision kan panunot kan iti biyagyo, kan iti pamatyo. Anya diay. He is referring to the Bible. That there is nothing ang awanan iti tsimpo iti daga nga 100% nga mas kumpara iti accuracy na kumpara iti Bible. Jay 2%, 0.2% nga glimpse nga kasla nangyari nga no da dumamaitod iti tagtaginap. Umanayin di nga pagbatayam ti pamati. Dakkel kan delikado ka kapsat. Ada dagiti da duma nga unada ure laga apat ti pamilya. Kastoy tinbaga niya pulos kanya. Makita yun no saranda pa iti ugaling na duduman no agtagtagnem pa kat ikanda ti abid kat multanda ka ti dakkel. Api ngagtalot kayo kung parigaton iti bagbagiyo iti tagtaginap iti biyagyo. There is a more sure nga umanay nga pagbatayan ti pamatin nga mangitid waya-wayahan nga buteng kan balod iti rignam. Anya diay, it is referring to the scripture. Kuna na diay, unto which do well that you take heed. Nga dito sa ape kung matapot patanyo. Awanan da duma. Awanan da duma nga pagbatayan. Iti pamatinuhaan lang iti patanyo na ito. Hanyo nga isuksukat. Awanan ti parparyas na ito. Mas accurate na ito. It is already recorded by hand. Tapno makita kung mabasa yun. Kanhanga na ibawal nga timang tengel na ito kat ministro lang. Na ito kan nga dito nga sa uti Diyos kat it is given para titunggal may isa nga basahan. Kasla iti may isa nga lugar
Kasla iti maysa nga lugar nga nasipngat. Daytoy nga sao iti Dios ket maysa nga lampara nga mangsilaw iti uneg ti pamilya, iti uneg ti komunidad, uneg ti syudad, iti maysa nga nasyon. Daytoy ti arig na ditoy. Mangsilaw ti iyan. So nga hanyo kong mga kaluban di silaw. Ngay bagayo kat umanay mas nangat ngato ti kaparasak, mas nangat ngato ti tagtaginap ko. Haan, daytoy ti pinakadisenyo ti Dios nga agsilaw kan mangsilaw iti maysa nga nasyon, ti pamilya ket ti maysa nga syudad. Daytoy sao iti Dios. Kunana pa ditoy until the day dawn. Until the day dawn and the day star arise in your hearts. Dua ti kapanunutan ditoy kunana it is referring jay personal nga panunot mo. Di personal nga nasipnit nga panunot mo, adu dagi banagahan mo maawatan ng timang isuro kat sao iti Dios. Dati maysa. May kadua, kunada aging gana dumteng ti tiyempo. Kasla ti pagbangon nga lumawag, referring ti panagsubli iti Dios. Dahito ti agbalin nga silaw iti anak iti Dios nga mapagtalkan. Awanin daduma nga mabalin nga mang silaw ti kapanunutan ti anak ti Dios. And that can also be used dahito nga interpretation. Kapsa, tadi ba kada kayo? Umunay ka dito tagtaginap. Magmagna ka ti bakras kapsat. Apay nga italak mo iti 0.1 kan 0.2% iti tagtaginap. Nga haan mo't nga reliable diyan. Ada ti mas reliable nga pangtengel iti biyag mo. Nga iso ti pagbatayan, nga iso ti intadi ti apo, nga mangtengel ti biyag tayo. Awanin sa bali, inuwan natin scripture. The scripture alone, ket umanay nga pagbatayan, iti pamati. Pagbatayan nga mangtengel iti biyag. Pagbatayan nga mangiturong kadatoy iti kinagpaiso. It is the scripture alone. Iso nga no damaganak, anya ti may bagam ti tagtaginap. Ti may bagam ti tagtaginap, I do not rely in my dreams. I do not rely on that 0.1% gapusta magmagnak iti baklas. I rather place iti pamatik ti 100% nga more sure nga pagbatayan ti pamati, which is the scripture. The scripture alone. Awanan na duman. Sola Scriptura.